chibai vek ule Ebenezer Hospital atangin recording kan ti ve rim te ang katia ka record loka hei kabin atangin recording ka hanti a tlemin na rielo diglo de point kan lo hethiam don ya kan hnungangin na kadon to kalati chu lok theilo Polan Timothea zu acho chan chung chang hi kan zir ho dona he thu hilal panin kanin pol na atan kan lo mang theu don ya Timothy ne na tirko pola le khathon pakhat na bunga chang somti pathum le somni pali thu hilo ngai tha ila tui chau in mi ni to su la ipuma wang le idam lo fawa wangin wain claim te pang thinang che mi then khat sual chu alang sara an tur ngal bok thin then khatero chu alang lok lem lova lalpana thu malsom ro se amen Polan Timothea zu in zeu tura afui na he then khatin an zu in chuan lama mani in thiam na nan mang thina hi afel tok lova Bible man sual na ani tlata wangin a om zia hredik angain ka ria a ngen na halo lu taka chuan ka theyang tokin a chan na kan ti chuak do na hi devotion atana kan lo mang theu don nia Polan Timothea ne na tui chau in mi ni to su la ipuma wang le idam lo fawa wangin wain tlem te mang thinang che ati ma hian ahma chia chang somni pani na hian he thui asuyani tu ma chunga kutna thut su la midang sual na ate chuan tel hek su in ti thiang lim reng ro ti in alo fuya zumanga inti borban kha aphal lo ti kan mu masajet ani Pola hian efisi kho aring tu te hne na khan zuruin om su u ti te po alo sui to a tharawa khata om jok tu te po in alo fui to thina ni tin ale khathona te hian zurui mangte zumun lim na ngai na tu te rengin van raman lu don lo ti te po alo sui to boka Timothy hne na zu in zeu tura a han ti le loi si hi athu sui le zirtir na a in kal angin angai theya ma se hi kan riat angayani manlai khan tunlai angin damdoi chitin reng du thlantur atam lova chuwangin rui khopa in lovin atok lekadam doi treatment angin zu hi an lo mang to thin zuwa hian antiseptic properties anti hi atel thina ko chung le pon lama hliam le pan apun tur venan ti hianin he antiseptic zuami hi atangkai em thina chuwangin natna enkol nan damdoi angin atok chavin an cho thina ni pumlam thalo phei chu an digestive system te na satakin apui thini in an soi thina hi an hunlai khovela an thil lo ti thin da na ni kan soi takang khan an hunlai din muna khan a aya tha damdoi atam lo ni mela chuwangin an hunlai din mun mil takin thuron contextual advice pola hian a pe ni e tunlaya tu te emo hoina inti hlimna ang zonga zuan mang ang hi ani velova pola le khathona kan mudan tak phei chuan ipuma wang le idam lo fowa wangin oin tlem te mang thinang che atiani kha achiang reng mai tlem te tiani kha he thuatang hian zirtur poimo tak kan neya toy te kong thumin heteng hian an tar lang telila apakhat na chuan taksa hrisel na ngai poimo atul ti kan zir chok theyani mithiam ten an soi tam tlang lon bir chu Timothea harsat na hi hrisel na lam thilani a an tui tlan le ele in thuwa an pum lam achiang lo ni ome pathian rongbol turpo hian hrisel na apoi mo a hrisel lo chuan che ta hara thiante kep kan ngai fawa ain thlakun oma a hri om thin chuwangin pathian rongbol tur le rim taka na thok thei tur hian mitin in hrisel na kan ngai poi mo angai chumia wangero chuan hrisel nan zu in tur ti na ni lovin Polan Timothea cho chan chu a hrisel lo wang zo kani a when a hian ke ni chuan chutiang anga cho ngai lo chuan kan hrisel na kan veng tha thei ani chumi tur chuan hrisel na ngai poimo ila
kan taksa kan lak lu kan eile inte kan lifestyle kan nun phung hrim hrim herdang lam te hi apoi mo em ani apani na chuan nam nun phung hriat apoi mo ti hiani culture tin hian nun phung hran theuh kan neya tong po rang thevin kan neya wi thu na thil te po hi kan lak series dan po ain ang lova nam then khatin kan lak series vak to lo la in lala series em hi an latamani chuwangin culture norms te hi in hriat saka kanin zom sak te po ye poimo thina polete hun la ya po khan an culture norms zinga zu hi natna enkol na chikhat angin abetlata natna enkol nan chuan suala an ngai lem lo ke ni zo na thak te po in hanadam doye tan tui bur mu ma tha te po kan ti thin hieng te poi kan social norms pakhat ve tho khani a chu an hun la ya an treatment kha ani ve maya chuwangin zu in chuan lama wa man kher kha atul lova nam tinin nun phung kan nei chumi mil chuan a hun lai thewa kan in siam rem thina ni ato bera chuan bible rilfi ana dik pek chua atul ti hiani bible rilfi ana dik pe chuak turin zir masaka alang ti le ka thilunga afia dan chuan ti ain an historical background le an context riat chen masak te hi apoimo a an hun line hetiang hi engangin nge an ngai hei hi a serious em eng angin nge an pom ti te hi zuk riat chen masak angai thina ani na diktak aya alanda na kante fo chuan kante sul fo thinang bible po hian thil fiat na dik pek chok tu turama mo a chumi tur chuan azir chiang tu kan om angai thina ni ani lo chuan pathian thu te hi pathian thu angin kan puang chok lo fawang ti arin om tlat ani chuwangin he zo na kan don polana timothy ne na zu acho chan kan zira tang hian kong dang danga po bible hi uluk taka zir chiani te kan zir chu apoi mo me lalpana thuno som ro se amen lalpa kan pathian min mangai tu hei tu kina hian polan timothy ne na zu acho thu rilfia tura min ngen angin kan phakang tokin kan rilfia a devotion atan toy te in kanan ngai thazo le ta he thu cha ngai thatu te zong thinua hian hriat thiam na le fin na min pek bel cha la nangma chi na nun kan nei thar theu the na turin i khongai na le mal som na kan dal pai su mingin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nom le vek ule